Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Kali ini saya mendapatkan keluhan dari konsumen motor NMAX ngorok. Ngorok terlalu parah. Digas nggak mau jalan. Sangat lambat, sangat lemot, sangat lelet sekali. Ini sekalian saya mau test drive. Seperti apa kendalanya? Padahal ini motor baru, belum lama sih. Ya kan, ngorok, tenaganya low banget, tapi nak pas digas kalem, pelan, RPM naik kalem-kalem, nah bisa jalan. Tapi pas RPM naik rada ngaget. Oh, berat banget. Oke, ini nanti langsung cek dulu di bagian CVT nya, langsung dibongkar saja sekalian test drive. Nah, pas jalan kalem enak, lumayan normal. Tapi pas keadaan agak ngebut sedikit, RPM naiknya agak kencang, low banget. Boleh, lagi naik, lambat naik. Nah, ini belum dibongkar semua, tapi udah kelihatan. Nah, ada oli rembes di sini. Keluar dari dalam, apa penyebabnya? Langsung kita cek saja, langsung dibongkar aja. Bisa jadi ini ada silanya bocor. Bisa dicek langsung dibongkar saja. Lumayan kotor. Ini belum tak lepas ya, tapi baut sudah, udah lepas semua. Ketes, bocor, menetes dari blok CVT-nya. Aduh, parah banget nih motor baru kayak gini. Ya kita nggak bisa nyalakan motor baru atau motor bekasnya ya. Kita langsung cek aja apa penyebabnya kok bisa ada oli bocor sebanyak ini dari bagian blok CVT. Parah nih motor. Alhasil ternyata terendam oli ya. Ternyata terendam oleh oli. CVT nya dalamnya oli semua. Aduh, oli basah. Jadi penyebab motor ini tadi lelet, pas langsung digas RPM tinggi, bengok tok, ngok. Ini penyebabnya. Dalamnya CVT terendam oli kayak gini ya. Pulinya ini licin banget, oli semua. Langsung dibongkar saja, langsung dibersihin. Sekalian cek bagian lain-lainnya apakah ada yang rusak atau cuma ada kebocorannya aja. Langsung dicek saja. Dan bagi teman-teman yang mau
bertanya-tanya tentang keluhan sepeda motornya atau kendala-kendala penyebab motornya agak gimana, silakan bisa tulis di kolom komentar. Langsung tulis di komentar, kita belajar bersama. Kalau saya bisa jawab pertanyaan Anda, pasti akan saya jawab, insya Allah. Tapi kalau nggak bisa, ya kita belajar lagi bersama. Oke? Saya mau buka dulu. Panas. Ampel masih bagus, masih baru. Oke, jadi jadi penyebab bocornya tadi dari seal ini. Seal ini bocor, ngerembes. Ini sudah saya ganti. Kalau di daerah saya harganya sekitar 15 sampai 20 ribu. Cukup murah. Tapi nyari ini agak sulit sih. Yang di lain-lainnya aman semua, tidak ada kendala. Cukup ini dibersihin karena mau kena oli kabeh dadi licin. Kayak iso mlaku. Udah abot. Bersihin sampai bersih, sampai olinya hilang, biar tarikannya enteng lagi. Oke, kita bersihin dulu, langsung dipasang. Habis itu sampai di sini dulu. Jika ada yang mau ditanyakan, silahkan tulis di kolom komentar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, sekarang kita mau test drive setelah diganti sealnya, apakah masih orang atau tidak. Nah, ini saya coba tarikan nyantai seperti tadi, sebelum dibongkar enak sama. Terus kita coba tarikan mengencang. Sudah enak, sudah kembali normal lagi. Jadi penyebab los atau ngelosnya fan belt tadi disebabkan karena ada kebocoran di bagian CVT, yaitu seal. Terus asnya bocor, terus olinya pada tumpah ke bagian CVT mengenai puli, terkena sama puli dan sebagainya. Setelah dibongkar, hasil motor kembali normal, tak ada kendala satupun. Oke, sampai di sini dulu. Nah, kalau NMAX yang ini cuma pasang phaser, ganti phaser kok. Kalau yang di sana CP 150 ganti kamus kopling. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.